Gɔaa, mi can te mal dee lar in ɣöö ci lɔcdɛ tɛth. Ɛn dämandun yɛɛr ci mɛn ŋäc yɛn ɛ, cäŋ gɔ̱a̱r nhial wanɔ, cäŋ 16 walɛ. Kä pay 1, ruɔ̱n 2026. Ɛn tëëkɛ message mi ca gɔ̱a̱r wi̱i̱dɛ bä guam mi go̱o̱rä bä ruac kɛ jɛ. Kä message mɔ very serious. Nɔ. So dee jiök ni wä biak mal yɛn i̱ diaal ti kɔn la guur. Ki la luäk kɛ län, welcome, welcome my brothers. So ki la luäk kɛ län nɔmɔ kɛ bia share, ci ni mɛ la yɛn a län wän. Ba wä jiäk ɛ nɛ kɔn diaal, special ni te kɛm ni kɛ nɛ ti kɛ Itɛŋ warɛgak. Ala message cɛ gɔaa nhial guamɛ. Ɛn message mɛ go̱o̱rɛ jɛ bɛ wä kä Nuɔ̱ɔ̱r diaal ti tekɛ kɛm ni tin te piny Itɛŋ warɛgak. Special kɛm di ɛ luay kɛm cɔal i̱ Tiɛɛr Kidi ala Kulu 1, kɛnɛ kɛm Kulu 2, kɛ kɛm Kulu 3 ala Ŋuɛnyɛl. Inɔ. Kä ba ŋa̱c ɛ gɔaa kua̱r tin te kä Itɛŋ kɛnɛ kuäär in te kä Larɛ. Kuäär in te kä Itɛŋ kɔm in ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱r mɛ te gua̱a̱k kɛ kɔm kä Itɛŋ kɛ kui̱ thuk ki ɛn ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱r mɛ dee Nuɔ̱ɔ̱r lɔk ɛ ko̱ tëëkɛ kɔm kä Itɛŋ. So bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä bɛ Nuɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ dhil luäk kɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ jɔɔc i̱ ca mi jiääk mi yɛr host community, Nuɔ̱ɔ̱r tin te kä host community kä yɛr Nuɔ̱ɔ̱r in te rɛy kɛm kɛ ti la refugee. Inɔnɔ nɔmɔ cɛ te thi̱n kɛ kɔr run ti cop diɔ̱k kä ca nɛn nɛn mɛn dan ca lat kä social media ca gɔ̱r. Ɛ ji̱ Gambela Contemporary Issue kɛn other page ci kɛn share nɛn cɛ ben jek bä cɛ nyɔk fast. So nɔmɔ very serious. Inɔ cɛ lat bä kɔr video ti cop rɛw ti cɛ kɔr lat mëë dan. Ɛn tämɛ cɛ ku jɔɔc gɔaa ni wee cɛ ku situation ku wee mi ku dunda worsen la wee wä nhiam jiɛk. Wut ɛ bä ruac kɛ kui̱dɛ walɛ ɛ kɛm chairman mi cɔal i̱ Bol Bööth Gatluak. Inɔ. Bia rɔ pal piny gɔaa bia liŋ ku duɔɔr gɔaa ni wä ba lan thuɔk. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ gɔr ni wä bi naar nyier mi te raan mi gɔaadɛ. Bɛ dhil tëëk jɛ. But mi lɛ raan mi jiɛk ba dhil nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni ram mɛ ɛ jɛ ram mi jiɛk ɛn lät mi jiɛk kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ko nɛy ti kɔ̱kiɛn ko kam baras kä yɛr tëkdiɛn. Inɔnɔ. So ram mɔ ba dhil la na cɛ mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö jɛn tekɛ kɔn kä social media wanɛ. Especially ram mi yɛr society Nuɔɔrä. Ram mi jɔɔc bi mat kɛnɛ nɛy ti ji̱ tɛɛr Nuɔɔrä. La mi ca moc yɔw ɛn ɛ gua̱a̱k go̱r kɛ do̱r dee Nuɔɔrä lɛ duɔɔr thi̱n ɣöö ya moc yɔw bɛ rɔ guɛl thi̱n. So ram mɔ go̱r jɛ bi ciöt ba bi raar kä bi na ba käp seriously. Inɔ. Ɛ jɛn ɛ kuay lɛ go̱r kɛ jɛ bɛ host community bikɛ rɔ mat kɛ refugee kɛ nɔmɔ ca riɛk mi ci tek run diɔ̱k. Ti thil ruɔ̱ɔ̱n mi gɔaa. Duni wä bɛ lat tham briefing kä tin kulɛ example tin gɔw ti la evidence ni tin bi nyoth gɔaa ni wä garä mɔ. Tin lat tin ca lat dhɔl in ruac kä Gambela Contemporary Issue ki nɛy ti ŋuɛn ti ruac thin. So bäkɛ second dit ni wä kɛ thuɔɔk bɛ kul lat reason tin kɛ thuɔɔk kɛ. Wut i̱ cɔal i̱ Bol Bööth Gatluak. Ala nikɛ tuk di mëë cuɔ̱ŋ ni mëë dan. Kä kɛm. Mëë cuɔ̱ŋ kɛ kɛm chairman. So jɛn guay tuɔk ɛ mistake dɛ thin. Jɛn ɛ wut Ciɛrɛŋ. Mi ci jiɛn Ciɛrɛŋ cɛ bi nyuur ciɛ waw kä Maiwut. Kɛnɛ guan ci guan wut Ciɛrɛŋ kɛ gua̱a̱th. Ci ɣöö dhɔr nyimandiɛn kɛ jɛn ŋa̱t nɔmɔ wala kua dhɔr waydiɛn cikɛ ɣöö thi̱n kɛ ciɛ waw wan cikɛ ben te thi̱n ɛ Maiwut. Mɛni mëë ci piny ben dak ci rɔɔdɛ bi lëër ɛ kɛm cɛ ben te ɛ kɛm. Lat dee tuɔɔk lat kɛ nhiam ni cu lɛt kä ara la outreach la kɛn jäl kɛ kɛn follow ni ti kɔn rɛy kɛm la go̱o̱r kɛn tom kɛn gaat. Inɔ. Kɛ at the same time lɛt ɛ la ran outreach. Kä tëëkä kɛɛlɛ mi ca bi lat kam refugee kɛn host community. So ti ku kɛn tin la naŋ kä ŋa̱t la kɛn tɛk tɔt jek thi̱n bɛl naŋ kɛ rɛɛk mɛn ti la wee a kɔk la tha̱a̱ŋ bɛl naŋ wi̱i̱ kɔk mi laak. Kä naŋ kɛ bɛl kä ta̱a̱ wun. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ku kɛn kɛ tɛk. Kɛ nɛy ti la dɔɔp raan kar kɔaar kɛ ti ca lat. Toilet mi toilet dak bi ba kɛ renew jɛn i̱ ŋot organization ŋot fund tëë thi̱n. So bɛ jɔɔc bi mɛn ci dak mɛn ci collapse bi kɔr kɔr bi naŋ bi wä kɔk rɛy ko dee gaat duɔl ben jek thi̱n. Kɛn tɔ̱tɔ̱ lɛt thi̱n mëë dan la shurta. Ala lɛt la shurta, shurta ci rɛ kɛ police. Duni wä ko la local police ko thilɛ kɛ mɛc kɛ kɛn. Cu lɛt thi̱n kɛ lɛt da̱rɛ wä tɔ̱ mɛn mëë cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä ci cuɔ̱ŋ ben ben. Mɛ ca na ben cuŋ ɔ ci Ciɛrɛŋ cikɛ jɔɔc kɛ lat ɛn lat kɛ Kulu 1 lat jɛ la kɛm chairman la ja carkɛ. Mëë dan ta̱a̱ ɛ ram kɛl kä committee. Inɔn kä committee tëë tekɛ Nuɔɔr kä ŋuan pa̱ny. I'm one among them. Cɛ lɛt thi̱n kɛ kɔr run ti cop jɔk. Cu nɛy regime ni da̱rɛ wä cu nɛy regime nhiam cu nɛy lath cu nɛy cuŋ ɛ kɔn cu nɛy nominate nɛy warɛgadiɛn naŋ ka̱a̱rä mɛ mëë cikɛ path kɛ election cuakɛ naŋ. Inɔ ala agreement ni nɛy lat kɛ ara has a committee ci nɛ agree kɛ mi raan ti run da̱rɛ wä ba woc kɔam. Ba nɛy ti kɔ̱kiɛn ba kɛ nööŋ kɛ ŋi̱eec kɛ ni na nɛy diaal kɛ leadership. So yɔ mi ci kɔm mi cop run da̱rɛ mi cop run rɛw nɛy jiɛn nɛy wä kä ŋa̱t. kaarä ni wä jiö ci run cikɛ thuɔ̱k. Tamɛ kɛn kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ŋuan ti la bäk ji̱ ti la committee. So go̱o̱r ni ba structure ba gɛr ba nɛy ri kɔ̱kiɛn nööŋ. Cua structure gɛr te gar mi al kär bin mi dho̱o̱l lɔkä jɛ la deputy camp chairman kɛn ta̱a̱. Camp chairman ɛ wut thiɛn mi cɔal Malual Kam. So peacefully cua structure in cua ben gɛr cukɛ ben piny cua election cua lat. Mɛ ca election lat rɔ guayɛ tuɔk Bol Bööth Gatluak wä ba bɛ mistake lat thin. Inɔnɔ bɛ jɔɔc ni wä ram mistake kɛn ni wen ca car ko kä community bä cɛ participate kä nyin community kä thil ruac mi la mi lat nhiam nath mi dee ŋa̱c ni wä daa kuäär. So cieŋ simply la ordinary person kɛn lät kɛ tɔtɔ lat mɛ cur thaamɔ kɛn lat mɛ lɛt la ɔric. Inɔnɔ ko jɛn thok a wa̱i̱ ni dee dakä. Kä thilɛ cooperation bakɔ nɛy ti kɔ̱kiɛn alɔŋ thilɛ political cooperation cɛ ko ram mi go̱o̱r kuɛ la tëëk ŋäc mi di̱i̱t kä na ba ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan. So bɛ kulɛ jɔɔc bɛ kulɛ te na cɛ kɛ lɛl ŋa̱t. Mɛn mëë ci ŋa̱c ɛn ɣöö cuɔ̱ŋ ɛ kuäär, cu rɔɔdɛ wä rɛ̈k kä kuäär mi a ka̱m wur yal bɛn yɔl ci nɛy ciɛ rɛŋ jiök kuäär ɛ walɛ duŋdun. Kua raan wä kuany ba kulɛ bɛ lath kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ba structure in dɔ̱ŋ kulɛ nyɔk kuny ba piny ba naŋ kä kaarä. Mëë ciɛ rɛŋ wä jɛn cɛ rɔɔdɛ gul cuŋ ɛ piny dhɔrɛ. Ɛ la lɛt ɛ cäp kä jɛn ɛ citizen kä refugee kä kɛn ciɛ rɛŋ tin cɛ cieŋ gua̱a̱n tëë tekɛ Mazuria yɛ kä ben jek cɛ cu wä ɛ la citizen tëë ni ɛ mun kä jɛn ɛ host community. Kä Mazuria gua̱a̱n pay lat kä Makɔt ɛn pay lat la rɛk. So tëë mun thi̱n. Mɛ cɛ duun jek cɛ wee bä rɔɔdɛ cuŋ. Ca ku jiɔc kä ɛn tämɛ ba wee car yɛn ɛ bɛn yɔl, bɛn yɔl ɛmɔ gat gua̱a̱n. Mɛ ca wee car kɛn bɛn ca bɛn jek tëëkɛ capacity. Tëë duɔ̱ɔ̱mɛ dee gɔaa kɛ daa kuäär ko educated tëëkɛ diploma. Bɛn tëëkɛ confident. Mi dee ruac na ko raan duël Kuɔth cɛ te duël Kuɔth gua̱a̱ bɛɛr ala evangelist. So cɛ pɛl thiakä mɛn ŋäc kɔn kä Bible cɛ lɛn ŋäc jɛ Bible. Ci bɛn cɛ ben te popularity kä kɛm ŋa̱c jɛ Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Ci ma gaa jakä rɔ. Ti cooperation kɛ na jɔɔc jɛ irun dee nɛ diaal dee kä wä lath dee ŋa̱c. Ci bɛn ca ben guic jɛ ni ram mi gɔaa mi ci Nuɔ̱ɔ̱r ŋuan dɔ̱diɛn ku mëë la nɛ mëë dan mëë la nɛ a lat special mëë la na lat alɔŋ. Ɣöö kɔn gaa jaak canɛ nɛ ti cäŋ mɛ kɔn ji̱ kɛm ɛ kɛɛl so kɛ ja̱a̱l kä kɔn. Canɛ kɛ cäŋ gɔaa kɛ bä gua̱n dhin anan lɔcdiɛn ci bath ɛn kuäärɛ cia wi̱i̱ kɔam bi lɔw. Bi gaa jiök, bi ji̱ Fangak, bi ji̱ Betiɛw, so kä nɛy tɔ̱ bikɛ cieŋ gɔaa ko̱ kɛ nɛy nanan. Ŋuɛn ɣöö cieŋ kɔn rɔ jiäk ko̱ thiak rɔ ciën kɔn. Inɔnɔ nɔmɔ jɛn mëë objective ilɛt kɛ nɛy la committee Nuɔɔrä. Kɛ jɛn mɛn riɛt ilan man lat alɔŋ kä unity. Mɛ kual ŋa̱c kɛ jɛ nɛy ti ŋuan mɛn tɛɛ. So cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö ci gat ɛmɔ ca guic. Ca guic ɛ gua̱n nyiri, ca guic thilɛ thok liŋ li̱th mi ŋäcɛ kä kɛn ɛ gɔ̱a̱r. Ca guic bä ɛn ɣöö jɛn bä thilɛ ruac, thilɛ ta̱a̱ kɛn ɛ participate, thilɛ community participation mi ŋa̱ckɛ jɛ ciɛ rɛŋ ni wän. Ɛn ɣöö dee ɛ kuäär luaŋ. So ca jiö ci kuäär ci bi naŋ, banɛ naŋ ni gat ɛmɔ kɛ ɣöö naŋ ni ɛ ji̱ nath. Irun wac wä naŋ ji̱ nath kä wi̱i̱ wä te jiɛk ti wi̱i̱ wä tuɔɔk ba kɔn wä kuɛth kɔn ciɛ rɛŋ, ba naŋ ni jɛn gat ɛmɔ kɛ ɣöö naŋ ni ɛ ji̱ Nuɔɔrä diaal ci kɔmdan kä rɔ. Ca lo̱k. Mɛ ca lo̱k ɔ, cɛ cap la̱t. Ala wut ɛn, wut ya ci kul tekɛ mistake mi a ci kul yiɛn in ta̱mɛ wut mi cɔal Purik. Ɛ jɛn wut ɛ dan ɛ la camp coordinator kɛn ta̱a̱m. Inɔ, ɛ camp protection, ku la assistant protection kaar. Mɛ ca agreement ɔ lat ɔ kɛn ɛ Pul kɛ Buny. Ci Buny ci kɛn gat ɛmɔ nhɔk. Kɛ ɣöö bäny Buny tin te kaar a go̱o̱r kɛn ram mi cuɛr mi bi kuak refugee bɛ kulɛ kual ba kulɛ ka̱m kɛ. Ci kɛn gat ɛmɔ guic ɛn ɣöö bɛ lätni kɛ kä kɛ ɣöö thilɛ thok ŋäc thilɛ ŋup ciɛŋ kɛl bɛ gaŋ ni kɔm ni kɛ ɣöö bɛ duɔɔr lät bɛ refugee mac bɛ ka kämɛ camp coordinator buɔc. Kɛnɛ camp protection bi jiaar bikɛ riaŋ bikɛ yu lɛt kɛ lɔcdiɛn kɛ ɣöö thilɛ camp chairman mi bikɛ gɔny ca kɔk refugee naŋ mi bi rɔ mat kɛn UNHCR. Ci Buny nhɔk. Kɔn nɛy ti la refugee cakɔ bi nhɔk ni wut cɔal Bɛn Yɔl. Inɔ, mɛni mëë cu wä thi̱n gɔnyɛ bɛn, cu wä bɛn i̱ thilɛ kat, cua bɛn naŋ kä biometric, cua bɛn ja̱ nit, cu bɛn pɛl la tëëkɛ kat. Mëë ti diaal tɔk ben ca wä kä by election lat. Inɔ. Mɛ ca wä by election lat ɔ, cɛ cap lat. Gua̱a̱ mɔnɛ ɛ Christian kä Kuoth, Kuoth ɛn pal ɛ Christian. Kɛ ŋäc kɔn kuth kɔn bä kɔn Nuɔ̱ɔ̱r ŋuan kɛ, special ro̱l Gaa-jaak tëë Kuoth dɔ̱diɛn a i̱ ben ni mia dɔ̱ɔ̱k kulɛ wee wä ni ro̱l dɔ̱diɛn mi kä Western part. Kuoth mi cɔal Baba John, ja ro̱l la lɔ̱ŋ, cɛ ben thi̱n. Mi la wi̱c nath muɔ̱t kɛ ba raan pal tik. Cɛ jiɛn kä ŋa̱t, cɛ jiɛn kä Christian ti pal thi̱n wen cɛ wä kä Baba John. Baba John pal wut yɔal Puri wä pal thi̱n. Wut kula camp protection. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ kuäär cɛ Kuoth ɣän ku kɔn lɛ palɛ min ku la Kuoth Jesus min pal kɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal cɛ päl cɛ wä kä bapä Jɔ̱ɔ̱n. Mɛn mëë cikɛ te thi̱n kɛn pul lät kɛn i̱ bil tɔ̱ni. Mɛ mëë cu tok kɛ ɣöö cu mun cu kɔk. Cu pul kam tha̱a̱ŋ yio̱n yo̱ tha̱a̱ŋ yio̱n yo̱ jiɛn yo̱ wä larɛ kɛ ɣöö ca raan bapä Jɔ̱ɔ̱n cɛ kän ci Christian. Cɛ wä larɛ cu wä wi̱i̱ luaak wi̱i̱ dhɔr wut mi yal tu wɛ dol wee tuäth thi̱n. Cu wä göök ti kɔ̱kiɛn bä tin tiɛɛn in te jiɛ larɛ la wee göök bɛ moc duɔɔr tuäth göörɛ ɣöö bɛ kɔm kulɛ ben jek. Mɛ mëë cɛ nyan. Ca election bi la̱t ca bɛn yurä kɛ nɛy diaal ɛ Gaa Jiök kɛ Lɔw ji̱ bɛ tiɛɛw ji̱ Fangak. Ci bɛn pa̱a̱th ca leny cɛ fail kä election ca jiök köö ci wä fail nhiam nath cɛ thuɔ̱k. Cɛ wä nyuur mɛ cikɛ ŋot ɛ köö lät kɛn cap go̱o̱r buny ɛ bɛ dhil pa̱a̱th. Ca cuäär diaal ca gather. Ca lath pinydɛ. Ku kɛn kɛm la däk a wäär bikɛ kɔr kɔr wä däk kɛn institution tin kul lät ji̱ kɛm kɛ tin organization tin lät. Cu kɛn IMC däk, cukɛ duel wal wä däk. Kɛn jɛ la group di̱i̱t yɔ bikɛ go̱o̱k kɛ curthan bikɛ curthan tiam. Gula kɛn nɛ diaal ci wä kɛ jɛ mɔ ca pɛl kɛ yio̱w ɛ jɛn kum ɛ ar kɛ ŋa̱c jɛ mɛn ba jek cɛn kɛl di̱i̱t. La ben ya böök kɛn ciaŋ pɛm böök na kɛ cak luaŋ. Mɛ mi cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö cu ar dunda ben lar ɣöö ji̱n ben ci kɛm ja dak. Ɛn tɛmɛ ba i̱ woc kuɔrä. Cua ben woc mëë nɛy wä ci nɛy wä bia. Ca ben woc ɛ ca wi̱i̱ kɛn gɔaa kɔm ŋot ɛ duŋ ciɛɛr ɛn kɛ ŋot ɛ kɛ kuɔl ɛ thun ruɔ̱ɔ̱n. Ŋot ruɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kɛ jɛn ta̱a̱ i̱ dan i̱ can lat agreement i̱ dan ɛn ba ram mi dɔ̱ŋ nööŋ. Ci kɛn ci jiaar lar ɣöö thil ram mi dɔ̱ŋ ba nööŋ. Nɛy tëë kɔn tëë ca cuŋ kɛn ba raan nööŋ tɔ̱ ciɛɛr ɛn ram mi ci kɔn cuŋ cuɔ̱ŋ kä election. Cu cua jɛ la raan ciɛɛr ɛn kä jɛ ram mi ci cuɔ̱ŋ kä election. Cua duacni wi̱i̱ da ya nööŋ degree ɛ buny. Mëë cɛ ku ben, cu ku ben lɛt, cu rɔ ben jɛ advisor gar mi cɔal i̱ Puɔl Puɔl Luɔl. Wut mi wut ci Gaa-jiök ci rɛ mi raan ciɛ lɛ. Kɛn kua raan ciɛ ŋa, ɛ wut Gaa-jiök simply. So ram mɔ cu ben advisor gar mi wut mi di̱i̱t bä mi cia dec ɛ dec, but ɛ dec wäl wäl dec ni mi daan bä tëëk ɛ jɛ. Mɛ cikɛ ben nɔ, cikɛ lat tok, cu kɛ lat cu tok kä nyiir kä nɛy tëë kɔn tëë lat thuɔ̱k. Wut ɔ mi leŋ yɛ dun mɔn wä bɛ lat ti ŋuan kɛ kui̱dɛ ti bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Ala ɛn good example mëë tok ɛ lat ɛ jɛ. Ala mɛ nööŋ ɛ ro̱o̱l mɛ bɛ cop kä Western world. Ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn kui̱ speed up ɔ. Ɛ jɛn kui̱ speed up ɔ. Mëë ci kä lät kiɛn tok, cu keel ni cu kɛ lat. Keel ti kuarɔ fi ji̱ tɛk thi̱n cu tɛk cu rep, rep. La ka̱n kɛ thöl bä wä di̱i̱t. Cu cap lat, jiɛn jäl cur than a wäär ya raan wä jiäk ɛ cäŋ tiɛn ni nyuur kɛ kɛ kɔm kɛnɛ nyal la muɔ̱ŋ kɛ dhɔl tiɛn ni muɔ̱ŋ nyɛr ba raan kɛp. Ba naŋ kä sijin. Ba nyal ba kɔm tin kulɛ nyuur kɛ kɛnɛ go̱o̱r ba kɛp ba naŋ thi̱n. Bi gua̱n nyal jiɛn bɛ kɔm ni wä wil. Bi gua̱n ki man dhöl bɛ jiɛn bɛ dhöl wä wil kɛ yio̱w ti kuth dhiec. Mɛ mëë cua jiɛn hath ram mi gat nuɔɔrä. Cä wä kä jɛ. Cɛ jiɔ my friend, cɛ ni ben la nuɔɔrä ŋuan ba kä ji̱ la gat nuɔɔrä kä raan Gaa-jaak kä ram mi la thuɔ̱k. Bi ci raan dee pal wä bi raan ŋa̱r kɛ naath. Cɛ jiɔ ji̱n ŋu yi tok. Kä bi naath, kä bi dhol tiɛn ti go̱o̱r nyɛr. Gɔaa ni ram mi cuɛr mi jäl kɛ cakin jäl ɛ kam ciëëni. Ram ci jiäk ɛ ti ni nyuurä kɛn nyal. Muɔ̱ŋkɛ. So tɛ lak a kɛɛpi ba kuth dhiec wä ka̱n kä raan. Kä na tɔ li̱w na kɛ bath. So nɔmɔ cɛ gɔaa ba kɔn kuɛth ɛ nyɔk kɔn Gaa-jaak ti kɔn mi te wi̱i̱dan mi ca lath wi̱i̱dan kɛ ta̱a̱ mëëdan kɛ 90 mëë tuɔɔk duŋ 91. Ci nɛy ti ŋuan ci ben ka̱c raar mëë näk ja̱a̱n thuɔ̱k tha̱a̱ŋ nath cɛ wi̱i̱diɛn ben nyuɔn kɛ näk nath cikɛ nyuur kam dupni la gaat ti gɛɛt na. So the same thing ba kɔn kuɛth ɛ nuɔ̱ɔ̱r ba wee gɛɛt Gaa-jaak na la ji̱n ti lät tɔ. Inɔ. So ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ala ram mi gɔaa ni yɛn a kɛɛp a cäŋ ba lɛ wä wil kɛ yio̱w ti leny kuth dhiec ram mi cuɛr mi cia jɛ kam dupni la jälɛ kɛ cuɛr la jälɛ duɔ̱ɔ̱r muɔth muɔth cuɛr la jälɛ bieyni jiɛk cuɛr cɛ dee nyuur kɛ nyal kɛ kam ni jɔɔ duël nyali. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn cäŋ ɣöö ci kɔn dak bä ɛn dak ca kuën pɛn. Kɔn nɛy di̱t i̱ di̱t i̱ nyuur raan tɔ̱ raan dhɔrɔ kɛ ti̱i̱ kɛ ciek but nɛy tin tɔ̱ tiɛn tin go̱o̱rä. Nyiee kɔn ba kuɛn ŋa kä gaat kɔn bikɛ kuɛn. Bikɛ rɔ kuɛn bä ni rɛy kɛm ni mɛ ca gaat rɔ pen ɣä go̱o̱r kɛ ro̱diɛn. Kap kɛ na ba na moc yio̱w so nɔmɔ ci loc ji̱ bi kɛm ba thiec in kä kɔn nuɔɔrä. Kä cɛ dee gɔaan wä dee kɔn jiɛn kä thiec in kä South Sudan kä banɛ mi nyɔk ni the same prison kɛ jɛ guamɛ kɛ ŋa̱t. Mɛ mëë cu nɔmɔ cu wur yal puɔ̱ɔ̱r mɔ yo̱ ben i̱ jiök nɛ wa gat ma kɛn i̱ ti opposite kä ji̱ ti go̱o̱r kɔm ti lo̱k ɣöö ti wi̱i̱ kɔm. An tɛ gat yal yiɛɛr ɔŋ wee kɛn i̱ kɔn woc kä kɛm. Bɛ kɔn moc kɛ riɛk mi di̱i̱t kɛ ɣöö jɛn bä la̱t kä UNHCR la ti diaal lät kɔn di bɛ report kä UN so bi riɛk wä ben. Guamɔ cu kɛn capdiɛn ku design. Mɛni mi yɔak pɛrɛ kɛn gua̱a̱ lat kɛ cäŋ dɛɛr ɛn bo̱r ti na gua̱a̱ lat kɛp na. Ta̱a̱ gua̱a̱ kɛp kɛ ɣöö lan wä thi̱n la supervisor. Guic ɛ ta̱a̱ ɛn lɛl ŋa̱t kɛ ɣöö la kɛn bɛl diaal kual raar ɛn ji̱ ar kual kɛn bɛl. Yɔ mi cä raan kɛp bɛ loc ni rɛc ba duɔ̱ɔ̱r ba kɛn wee läŋ kɛn ɛ moc kɛn duɔ̱ɔ̱r bɛ lo̱k bä raan naŋ ba ŋɔak loc ni kɛ store. Kɛ ɣöö cä kɛ jiök mɛn la wiɛɛt i̱ ca ka̱n kiɛn kɛp göl kɛ ca cɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi ciek ben wiɛɛt nhiam di nyɔk mi la̱t ɛn gua̱a̱m la supervisor. Wiɛɛtdiɛn cɛ ŋɔ̱ŋ mi kɛn ti gual naŋ raar la dak ŋɔak tɔ bi jɔɔc. Gua̱a̱m mɔ cu kɛn yu lo̱k mɛn kɛm kɔn ni tɔr wä cu lo̱k kɛ ɣöö jiäk ɛ duɔ̱ɔ̱r kä tin kual wi̱i̱. Kɛn ɛ pɛrɛ kɛ cua kɛp na wi̱i̱ kɛp kä ji̱ nɛn diaal kɛ cäŋ dɛɛr ɛn bo̱r lɛ na. Cua lath nɛ ji̱ thɔr biɛl mɛn ji̱ yuɛɛn bäkɛ kɛ ŋu cia raan kɛp gɔaa lat ey. Ti mi ca wä jek dhɔr ca dhɔr wä jek la ti mac mi ca wä jek thin mi macdɛ. A tämɛ naŋ ni ba ruac lat mi macdɛ puc ba investigate. Cu kuäär yuɛɛn kä buɔ̱ny cu yi dual kä kui̱c a cɛ dee ŋɛth mi dɔɔk thuɔk ni wä ca mac jek ki ka̱n mac jek. Jɛ naŋ di kɛn naŋ sijin. Cua wä yieen kɛ wäär cua ka̱m raar ca jiök ji̱n ɛ wa ji̱ raan Gatluak Bum. Wa ji̱n däman Gatluak Bum. Nɔmɔ cu kɛn la cɛ ku jiök yɛn a la ɛn cɛ rɔ bi tɛ̱̈ɛ̱̈ Gatluak Bum gat gua̱a̱r la thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö kɔn nɛy ti tekä different part Gatluak Bum kɛnɛ gua̱n tekɛ la ji̱ Ethiopia ni wal ɛn ɛ raan South Sudan. Inɔ ala gat gua̱a̱r man nɛy wec. But raan Ethiopia raan South Sudan. Ɛŋu dee nɛy mat ɛ nyɔk ram ɛ ciɛ nɛn dɔɔr ɛ ta̱a̱ kɛ mac ɛ yiëëth ɛ na ŋa. Kä mac ja̱a̱ni. Thi̱n tɔ̱tɔ̱ mëë ca la̱t ca wee go̱r kɛ mac thil thuɔ̱k mi ca jek thi̱n. Cä kɛ jiɔn ni wal ni mëë cä jiɛn kä South Sudan jɛn ŋuɔk di kɛ ɣöö bä mac yɔt cua yɛ ben kɛm la ɣöö cua yɛ ben nyuur la civil. Lat ni la civil. Duundɛ lat la gɔ̱ɔ̱r duel gɔ̱ɔ̱r lät kä tin ram ɛ gaat kä thi̱n. So cɛ dee lɛ ben ni ram ɛ dee ko̱r lɛ ben tɛɛr gua̱a̱mɛ kɛ buny. Kä ba̱ny ni ko̱r piny jɛn ni kä Pagak kuɔt ni gua̱a̱m. Mi cɛ lɔcdɛ waŋ ɛ ko̱r go̱r ɛ gaat kä nyuɔɔr dee loc duundɛ a loc ɛ Pagak. Dee jiay wä dee kɛ wä jɔɔny. Nɔmɔ kac mɛ mëë ci kɛn investigate ta̱a̱ kɛ ni̱n diɔ̱k. Lan ni̱n ji̱ nyieth cu kɛn naŋ kä common force kui̱ yiër kä dhɔr bär. Cua wä te thi̱n cua te ni kɛ ni̱n wäl thi̱n. Mɛ mëë cu ŋɔ̱a̱ŋ thilɛ mi jiäk ala kɛn a dueec bi kɛn a tɔ̱ɔ̱c cɛ riɛk jiök bia näk nɛ ɛn cɛn mi ci ma thuɔ̱k cɛn bi lar mɛn gɔaa ɣöö mac köö cɛ ku wee ta̱a̱ kɛ mac mac nööŋ jɛ bia bi nyuɔth ɛ jɛn mac duun. Ca mac nööŋ. Köö ci thuɔ̱k. Mɛ mëë kɛn naŋ mëë ci ŋɔ̱a̱ŋ, ci kuäär curtha, ci kuäär federal cɛ wee gat ma luɔc kɛ thil kɛp yɛn ɛ baŋ. Kä ji̱ UNHCR kɔɔr ba go̱ny kɛ ŋäc kɛn ɛ kap kɛn ɛ baŋ. Cu kɛn kuäär moc kɛ yio̱w. Kɛn wa wee kar cal bä rɔ lɔ luny bec thi̱n gua̱a̱ mi cua wä naŋ kar cal cua te pa̱th bärɔw. Pa̱th bärɔw. Cua lɛ kɛ kɛn ɛ kɛm kɔn ni te wee nɛy ti kɛ cuäär. So go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn ɛ silent bä kulɛ ben te ji̱ sɛ jiɛɛn bikɛ kulɛ lɔ kual kɛn ɣöö gaŋ kɛn cuäär yɛn. Thilɛ thuɔ̱k mi lät kɛn. Thilɛ mɛ thuɔ̱k mɛ tëë mi kɛn nɛn kä mi jiɛɛŋ mi lat ɛmɔ ci ɣöö ta̱a̱ mac kä bä gua̱a̱r luɔ̱k. Yɔ ca wä wa cɔl bi wä moc nak yio̱w bi wä moc ji̱ kɔɔr yio̱w cua gaŋ kä kar cal cua gaŋ kar cal mɛ kuɛ la ruac kä bidio ni mɔ Gambɛl thilɛ kum. Mɛ mëë cɛ ŋɔ̱a̱ŋ cua ji̱ kar cal wä jiɔn tɛɛ mi cɛ kɛn cia ruac lat ŋɔa bia naŋ kä Adith bia luk di naŋ kä Adith ba wä luk thi̱n. Kö cia luk bia naŋ nhiam luk kö cia luk. Cu nɔmɔ cu kula mi bec bec mi ca naŋ ci loth bä wä lar jɛ bä lar wä thim bä lat naŋ nɛ nhiam kö cia na nöŋ cɛn dee luk rɔk rɔ. Kɛn kɛ yɛl a ji̱ luɔk tɔk lar jɛ ci nɛ ŋɛth ŋɛth in tin ci lat. So banɛ cu lat bia lat evidence kun. Mɛ mi cua jiök ca tet kɛp wër bi luk do̱ guɔ̱ɔ̱r raar. Kuɛn wiaa bä wä ben kä kɔɔt cakɛ nööŋ mɛ mi cua ben cɛ jiök gɔ̱a̱r warɛgak cua warɛgak dee gɔ̱a̱r cua loc. So step mɔ cu lät kä mɛ cä ku jiɛn kä mɔ ci ji̱ UN ci kɛn ku wee cɛ gɔaa mëë ci ji̱ UN ci ku wä thi̱n mɛn kä wa̱i̱ ni tin lɛt la ŋa̱t ca duɔ̱ɔ̱r ku guic ca case guic ɛ fiöör. Ca dhɔr ɣä jek thilɛ mi te thi̱n mi dee jek mi dia ŋa̱t cɛ lat la dhɔr mi gɔaa mi gua̱ndɛ köör raan mi ŋi̱i̱c jɛ ti̱i̱ kɛ ɣöö näk inɔ ci rɔ dee lat cieŋ mi gɔaa mi bi piɛth ni jɛn ti te dey kä kaliikɛ kɔrkɔr mi kɔk ni kɛɛliw. Kɛ ji̱ rɔ kɛ ji̱. So ciëŋ dee lat cɛ piɛth ni jɛn ti cam kɛ dey kiɛn mɛ tɛmɛ ta̱a̱ ro̱o̱l. Ca wä jek ci cieŋ ram dee lat ni ɣöö näk ɛn na lɛl go̱r näk nɛn ti kulan cɛ jɔ̱ɔ̱n bä. Ɛn ɣöö dee lɛ bɛ näk ni nuɔ̱ɔ̱r ti kä jɛn duŋ nuɔ̱ɔ̱r kuɛl ni ɣöö guam mi kual te kɛm jɛ. Kɛ ram mi dee lät dee rɔ jiɛk lat kä organization ti lät kɛ na kä Maiwut kɛnɛ Pagak. Lo̱k ni jɛ. Kɛ lo̱k bä wä te kui̱ nɛn ti ci na joc ti ci na näk. Dee lɛ bɛ näk ni nɛy ti kut nɛy ti jal kɛ. Ɛn cɛ lɛt ala kɔm ti̱i̱r kä Nuäär ŋuan kɔr run ti cop diɔ̱k. Bɛ ɣän päli ɣän mëë cä kul tekɛ UNHCR ɛ jiɔn te lat UN bɛ bis fai. So ŋun dee lo̱k kä nɛy ti kä mi kuäär nɛy ti liakä kä nɛɛkɔ. Tɔ̱tɔ̱ mëë cä kɛ lat cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö cua cu ji̱ UN kɛn jiö ji̱n kɛ ɣöö ca ji̱ jek ala lɔr. Ci bi lo̱c ɛ kɛm. Ɛn case ëë ci tok mëëdan mëë ca ka̱m i̱ la baŋ ɛ ji̱ UN kɛ lat ɛ lɛt kɛ jɛ. Ba ku speed up ni jɛ ba lɛ la emergency bi jiɛɛn. Cua ji̱ jiö cu jiɛɛn ɛ Gambel ji̱ UN cu kɛn i̱ ja̱ te ɛ Gambel mɛni mëë a kieth ɛ lat cua ji̱ dhɔaar ɣän nööŋ kɛm cu nɛy ben rööl. So mɛ cɛ wä ŋa̱c ɛ ku jiɛn ɛ kɛm mɔ cɛ ku cop kä ɣöö cɛ kɛɛl ni kɛ ɣöö ɛ thil ram mi lɛl ɛ gaŋ ɛ UN cɛ lɔ naŋ raandɛ mi ŋäc kɛn diɛl ɛ wä lath kä UN la interpreter. Ɛnɔ thilɛ thuɔ̱k ba lɛ jek ɛ jɛ kɛ ɣöö thuɔ̱k jek jek ɛ Nuäär ɛ ku thok lɛ loc kɛ ɣöö mi jur dɔ̱ŋ ben ci Kenya ben kiɛ liŋ ɛ li̱th bi lar ɛn mɛ lɛr ɛ jɛ nɛnɛ. Lɛ na dual. Ca lath ni ram mi nhɔk kɛn mi nhɔk kɛn mi nhɔk mɛ lɛt kɛn. Ca kɛɛl ni ku lath. Duac kɛ na ji̱ kɛm kä mac kɛ nyiŋ nath. Ba i̱ ben cɛ kɛ ram mɛ jɛn i̱ lo̱k ɛ kuäär ba pɛy ni duɔ̱ɔ̱r kä ji̱ pɛy kɛ mɛ ɣɔk cɛ cop ni ɣöö pɛy kɛ mɛ ɣɔk kä na. Kä thil ki̱n i̱ raan thil mi raan lat. Duac kɛ na mɛ nɛy ti di̱t mɛ mɛn. Kä kɛm kulɛ wan. Ci kɛm kɛ li̱w ji̱ ɣöth ci na jiɛɛn ci ji̱ kulɛ wan i̱ tha̱a̱ŋdiɛn wä kulɛ two tha̱a̱ŋ na thiee wä kulɛ three. Tha̱a̱ŋ na thiee wä ni ka Asosa kɛn guic yɛn te ti la kɔn ka guic te ti la lat kɛ jiɛn ciaŋ ji̱ kɛm mi ji̱n thiec nɛy ti ŋuan dee ni ŋuan i̱ jiɛn kɛm lat mɔ mɛ kulɛ wan. Ci ji̱ kɛ rɔ bar kɛ ŋa̱t kɛ ciaŋ jiɛɛk. Kä raan mëëdan mëë lo̱k jɛ mëë lo̱k nɛy jɛ lɔŋ special kɔn nɛy la Nuäär committee lo̱k nɛy kärɛw. Mɛ nhiam. Lo̱k jɛ köö jɛn raan wi̱can Puɔt Buɔk. La cɛ thia̱a̱c ni wal la ja muɔc kɛ yio̱w ni mëë tëë la curtha. Gulɛ tëë la curtha ɛn guay la tëë thi̱n bi̱i̱mɛ ni ɣöö mi cɛ tëë ji̱ IO ti ben köö ji̱ IO ni la kɛn bä kɛm ba bi ni celebration bi lat bakɛ kä go̱r ba ŋɔak ba kuan lat ba mi̱th lat bikɛ ben kɛn jiɛn ra lat kɔn kɛ diaal na thok cu la kɛn ben ji̱ kɛm bikɛ ben bi nɛy la raar bikɛ ben bi nɛy ben. Tëëkɛ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw bikɛ loc jɔk bi kɛn na ben com kä kɛm. So cua cu la̱k ɛ wanɛ wi̱can Puɔt Buɔk mi wi̱can thia̱y cua cu moc kɛ yio̱w i̱ yɔ mi na kulɛ wä dee na kulɛ laarɛ ci na wä dee na kulɛ gɔny kaarä. Dee duɔ̱ɔ̱p cu ŋok mɛ mëë cɛ go̱o̱ny mɛ te thi̱n ɛ puc kä jɛ ca duɔ̱ɔ̱p ben ŋok ca jɛ rɔ lat ca pen wä bä yɛ rɛy kɛm. Kua ben ram kɛl tɛrɛ kɛ la wut yal dee rut bɛ nyuur kä Missouri a yɔ bɛ kulɛ wä rɛy kɛm la kual nɔɔl kɛ jɛ kɛ tin lät ri. Inɔ. Mɛ cɛ ŋa̱c cɛ gɛk ɛn duɔɔk mɔ cɛ nɛy tin la jiay ɣöö tëë kɔn i̱ te kɛm cɛ kɛ tɔc cɛ rut yal thiɛŋ gil la na kɛ baŋ bɛ pɛr ɛ käp kɛ wa dɛr bɛ inaŋ ba i̱ duɔc cur than baŋ run wa lat kɛ duɔr i̱ wa ciɛ kui̱th. Ɛ ji̱n jiö ɛ no̱o̱n raan thil raan. Ba jiöŋ ji̱ loc ni cäŋ bi cu dual ko guic jɛ ba i̱ moc karam kä ba i̱ nyɔk duac. I̱ dun dual loc jɔk bi rɔ woc i̱ kɛm. Ci ciaŋ jiɛɛk mɔ cɛ te thi̱n ko progress kɛ gua̱a̱ bɛɛr ɛmɛ. Tɛ mɛn kuay lar yɛ kɛ jɛ mɛn ca lɛl ji̱ Gambɛl contemporary issue. So cɛ ruac kɛ na kɛm. Ci ti ŋuan cikɛ pɛl ɛn tɛm. Nɛy tëë caŋ ëë tëë kulɛ ben wi̱i̱ni. Tëë dee na kulɛ ben luäk ɛ kɛm ni köö nɛy tin ji̱ wi̱i̱ni mëë nööŋ na ni ŋä Nathir ni wi̱nith. Ben na kɛ kui̱ kɛm köö ŋa̱c jɛ kɛn bɛr bikɛ gaat in te kɛm bi kɛn kɛ näk. Kɛ jɛn gua̱a̱ni a gaat diaal ben tɔɔk thi̱n. Wä na kɛ ben la ba na bi luäk wëë kɛ mi jiɛn wëë a rɔ jiök ni i̱ ca kɛm na thi̱n te te mɛc. Wëë mi jiɛn wëë na gɔny la wëë na nyuɔth bäny ɛn wëë ji̱ South Sudan cikɛ ben ko̱o̱r. Ko̱n wëë lar jɛ na jiɛ kɛm ram mi dee tekɛ kɛ mac jiɛ kɛm kä raan mi raan kɛm raan South Sudan. So jɔc ɛ gɔaa ni ɣöö nyoth ni yɛ kɛn ɛn South Sudanese ti nuɔɔrä te ko̱o̱r kä Ethiopia. Mi jiääk kä lätdɛ jɛ ko̱o̱r thilɛ ŋiɛth. Lätdɛ jɛ la nyir kä nɛy ti nuɔɔr tin dee gaat gam rɛy kɛm mi dɔ̱ nyiir raan bɛ wä lat nɔmɔ. Kui̱ jɛ riɛk international mi yɛr kɔn kä kum Ethiopia. Ko̱o̱r thilɛ ŋiɛth. Cɛ car nɔmɔ car ni mɛn dee jiɛk la mi camɛ. Cɛ cɛr kɛ mɛn dee ben la riɛk kä society mi dee kɔn nöŋ mi jiɛk kɛ mi te kɔn kɛ mi lɛl kɔn guɛl lɛl kɔn kum Ethiopia ben däk kä can dak guam mi dee kɔn nyir in kum Ethiopia. So dee ciandan jiɛk kɛ ki rol buny. Kä rol buny can ɛ thiɛŋ gaat kɔn ɛ university ni ti ŋuan, especially kɔn South Sudanese pal ni ti kul cieŋ thin la citizen. Kɔn refugee gaat kɔn ŋuan ti ŋuan ni kɛn lɔŋ ka kä university ni jiɛ rol buny wan gɔr kɛ thin. So ɛn kɛlɛ tɔr lɛ dee Gambɛl kɛ ni taŋ wanɔ. Dhuat jɛ kɛm chairman yɛrɛ nɛ diaal mɛn ni tekɛ ni university ni. Rol buny. Jɛ ni gɔ̱a̱r jɛ wi̱i̱ dan ɣöö message ma liŋɛ yɛ clearly. Kɛ serious. Kanɛ serious action. Inɔ ɛn cɛn lat i̱ kööcɛ ɛ yɛn nɔ. Ci jɛn my first person mi bi nɛy rom kä bɛ lath kä thiec yɛn ki bɛ moc kɛ riɛk. Ala puɔ̱ny ni nɔmɔ bɛ buɔ̱ɔ̱t tekɛ thi̱n kɛ defend thukä kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn rom kɔn ɛ wuni. But cɛn dee mi nyiiri ram kɛl nyun nyun ɛ thil luɔt. But guiɛ jɛ ɛn duunɛ nɛmɛ mi wa päl. Ɛ ca lät lät ɛ nɛy ti la nuɔɔr ti cɛth kuɛn tɔ. Especially ji̱ kɛm kɛ diaal bi kɛn ar jiö inɛ lo̱k ram inɛ gɔ̱r. Kɛ lo̱k ni mɛ ca nööŋ ɔ dee ben gaŋ na dee naar ben gaŋ ɛ bɛ ŋɔc ni bɛ wä lar i̱ ar ɔ cɛ ŋak ji̱ kɛ tëë mac kä cɛ kɛ naak bɛ ram kɛl bɛ raan pɛr ɛ kä baŋ tëë mac ram tekɛ kɛm ni wä ni thil tetdɛ duɔɔr ba naŋ kä thiec ba raan yiɛn. Ba raan näk ɛ duec ɛ ji̱ ŋa̱t ɛ cɛ wut yal i̱ can thiec jɔk cɛ naŋ thiaŋ kä thiaŋ cɛ ben kɛp. Wut ɛmɔ cɛ wä advice cɛ jiök gat dämaarɛ a. Ji̱n a lat lɛl i̱ lɛl ɛmɛth ala duac ɛ duac kɛ naath kɛn ɛmɛ kɛn kuak nath. So ci naath ci lɔc nath ci jiɛɛk ji̱n ci kɛm guic ɔ ci kɛm ci ji̱ kɛ diaal ci ɣöth. Ji̱n lɛl i̱ ta̱a̱ ŋa̱t kɛ lɛl i̱ pa̱a̱r cɛ ben kɛm raan thiaŋ wɛɛr cɛ lar cɛ wä go̱o̱cni fit ala ram mɛ tëë mac ram mi tekɛ kɛm ni wal ni kɛ 2013. Kɛn rɔm guany kɛ wut di̱i̱t ca wut di̱i̱t naŋ ca wä lip ni jɛrɛ te buny ca duec kɛ duec in di̱i̱t ɛ wa kuac gua̱a̱r ɛmɛn tɛ̈r tɔ ja duel wal. Cɛ dhɔl ti cɛ ŋuɛ̈ni ri ɣä lɛ bä nyɔk käp cɛ ɣä naŋ. I̱ tekɛ mɛc cɛ ɣä naŋ cɛ ɣä wä ja yan kɛ ka thi̱n ka kä common for dhɔ ba ɣä naŋ kä fet kä ŋa̱t kä kar cal ba ɣä lɛ wä lony ni kɛ luɔ̱ny bec bec ɛ cie man diɛn kɛ yio̱w kɛ ɣä la ɣä bɛny naan thɔŋ kɛ ɛ kac in dun ca wëë gua̱a̱k gɔ̱ɔ̱ny kä. Yor ni ɛ kar cal bɛ lath ni yio̱w kɔɔrun la bɛ gup ni federal bɛ gup ni ji̱ kɔɔr dun yio̱w ben ɛ tɔ̱ɔ̱c. Kun a tuɔɔk bi cie man dun tuɔɔk yɛn gua̱a̱ mi. Mɛmɛ dɔ̱ ba i̱ kum ba kɛ dɛr bia te ji̱ thec jiɛn te yɛn kɛ wä kum dit ti ci tɔ̱ thuɔɔk. Inɔ. Nɔmɔ kuay lat yɛ ku special yɛn ni te kɛm. Go̱rɛ jɛ bia thiŋ gɔaa thil ram kɛl. Mi individual person mi dee na nyuɔn kɛ wä ku kuak. A kuak kɛm ku lɛ kual ku lɛ wä kam buny gupɛ wä buny bɛ nuɛr ku lat jiɛk. Kä ram kɛl ɛmɛ mi la mɛt ɛ ŋa̱t cɛ kɔn mat kɛ ja̱a̱ŋ mëëdan lo̱k ɛ bi jiay ɣöö ɛn tämɛ cɛ lɛ mat kɛ bɛr ala ba lo̱k ɛn ram ɛ ci ben la gua̱n tɛ̈r nuäär ɛ ba moc yio̱w bɛ side bɛ te mi bec bec mi kuɔn nuäär lɛ miɛn mac kɛ jɛ. So ram mɔ go̱o̱rɛ guic mi gɔaa. Go̱o̱rɛ guic mi gɔaa. Kɛ ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mi la riɛkdan bɛ jɛ ben speed up bɛ moc ni ɛ kɛ ja̱th mi bi rep kɛ pɛt. Kö cɛ wec cɛ nhɔk. Lo̱k ɛ wec. Ram mɔ go̱o̱rɛ jɛ bia rɔ sacrifice. Bia rɔ jiɔ ci nɛ cak go̱o̱rɛ jɛ pa̱ny. Thilɛ mi luɔk ni jɛ ci nɛ go̱o̱rɛ la tin cɛ lat cik a ti jiɛk ko̱ lat nɛ jiɛk. Ti diaal ko la ŋu kui̱ a rɔ jɛ mɔ. Mëë dan ɛ cä presentation wä lat kä World Food cä jiɔ ram mɛ ɛ ŋa kä yɛ. Especially yɛn ji̱ World Food kɛ ŋuɔ̱t humanitarian go̱o̱rɛ jɛ banɛ kɛ guic ɛ gɔaa. Cua car dɔ̱ nuɔ̱ɔ̱r diaal ci yua dɔ̱a̱r kɛ lat ɛ kua kɛ lat ɛ nɛy diaal. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ dɔ̱a̱r. Ɛ dee kɛn kui̱c mɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn cä jiɔ ɛ ŋa ɛ humanitarian diɛn ci lar rɔ refugee tëëkɛ tax wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. I̱ di tëëkɛ thöl bä la thöl because country ca naŋ thi̱n. Ci kɛn wɛɛ cä jiɔ kä mɛ ka̱n kɛ thöl bä thöl kɛ na ji̱ bä lɔaŋ ni kä lɛl ŋa̱t kä ca kel ni bä la dɛ duɔp yɔ mɛn wä ɣɔl kɛ ta̱a̱ wun ba bɛl jɔm kä ciɛ mi thilɛ yɔw ba kuthum bɛl jɔm cur than ba lath kä ŋa̱t. Ɛŋu mëë cikɛ wä cä jiɔ wiaa tɛ mëë cikɛ wä kɛn na maŋ thi̱n kui̱ kɛn kel ni da̱ŋ diɔ̱k kɛn kɛ wä jiɛk. Mëë wa dee woc cu ŋa̱c kä lar cu tueeth cu duɔɔp jiɛɛk. Cua na bi näk ɛ bɛr kam a bol. An ti la̱t kɛ ti bä tekɛ puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö yɔ cɛ jɔɔc ci na wä göny mi göny wee bëë la dee duɔɔr lat bi duɔɔr tuɔɔk guam kɛ nin tɔ̱tɔ̱n. Bɛ wä göök. So ram mɔ kam jɛ seriously thil ram kɛl mi dee na nyuɔn guam jɛn mi raan ŋa̱t kä wuɔc jɛ kä kuäär kɛ ɣöö cɛn bi lar ɣöö nak ɛ wuɔc jɛ kä kuäär. Bɛ wä bɛ rɔ mat ɛ Pagak ba wä jɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛl ɣöö Pagak jɛ thiak ɣöö ba yian mac kɛ nin. Ba wä jiäk kɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ a Pagak kɛ ɣöö jɛn gua̱n bɛ wä thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ la ŋäc kɔn ɛ diaal ŋäc jɛ jɛn ɛ ram mi ci thia̱y. Inɔ a wä mat a wä Pagak. Kɛ ɣöö mi wee jiɛn ɛ kɛm ciɛn mɛn thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ bɛ nyuuth thi̱n kɛ ɣöö ɛ nuäär diaal ɛ kɛ lat ɛ jiɛk. Thil ram ɛ kɛn lät mi jiɛk duec ɛ gaa jiöök duec ɛ lɔw duec ɛ ji̱ bɛ tiɛɛw cɛn gaa jak dee lar ya päl ɛ kɛm. Lo̱kɛ ni gaa jak cɛ cak nɛn ɛ waŋdɛ jɛ la riɛk. Kɛ ɣöö kua correct kɛ ɣöö gaa jak ku kɛn ɛ correct ɣöö ŋa̱c jɛ gat wec jiöök jɛ ni lät mɛ biɛr. Kä kuɔrɛ defend i̱ yɔn cɛ kui̱ thok gua̱a̱mi thilɛ thok ruac kui̱ thok buny kui̱ thok liŋ li̱th kuɔrɛ defend kɛ yɔw. La kual yuth ni buny kua kuak kut kut nuäär kɛ cuuc. So nɔmɔ cia rɔ bi ja cuc mɛn dɔ̱diɛn yɛn kua̱r in te kä Itaŋ, ji̱n kua̱r in te kä Itaŋ mi la gat Nuɔɔr nɔ mi la deputy, go̱o̱r deputy jɛ la te kä Itaŋ la Nuɔɔr. Kɛl yɛ ram la wan a tha̱a̱r kä la̱rɛ. So go̱o̱rɛ nɔmɔ bia guic ɛ gɔaa kɛ ɣöö ku wardan kun te bɛ kɛ affect. Kɛ ɣöö mal bi thil mal kä bɛ te thi̱n. Lo̱k ɣöö naŋ bɛl naŋ kɛ wi̱i̱ni kɛ ɣöö nɛy tëë ci pua̱t mëëdan ni kɛn kɛm Khartoum mɔ recently. Ci nɛy diaal rɔ woc mëëdan mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci bɛr cikɛ ben kä wec cɔal di̱i̱t dee bɛr ben kɛ jɛ kɛ kam pɛm piath thi̱n dee na bi nɛy kɛm ji̱ kɛm yɛ wä Khartoum, Khartoum jɛn te jɔkɔ kui̱ yɛ wä kɛ lar mi ci na ɣöö thi̱n. Ca gaat naŋ thi̱n. Ci tha̱a̱ŋ wun kɛl kɛl cikɛ lɔ duɔr ɛ kɛm kɛ gaŋ kɛn tiɛc kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn ca luaŋ kap. Cɛ ben jiök na ram kɛn family dɛ kɛɛliw ben cɛ bi kap kɛ bɛl. Ba wi̱i̱ ba dhor ba wä jɛl. Kä cɛ jiaar cɛ kɛ jiök bia lath ɛ kɛɛl kɛ ɣöö tëë gua̱a̱th mi dee duɔ̱ɔ̱p bia la wä ŋuɛc yɛl kɛ raar kam pɛm nɔ dee yɛ moc kɛ ŋa̱t. Dee kɛn moc kɛ kɛɛm ŋɛn ji̱ federal kɛ ɣöö latdiɛn naŋ lät kɛn thaar pa̱ŋ ɣöö ba refugee gaŋ. Dee kɛn moc kɛ ŋa̱t kɛ duel. Dee kɛ nyuuth thi̱n cɛ kɔn lat mëëdan. Ni kɛ ko̱r bär tëë nhiam mëë ŋuɔ̱t kä Africa cɛ jiök ji̱n ɛ wurɛ. Ala raan kɛɛliw mi gɔaa ɛn ɣöö lät community mi gɔaa, gɔaa ni jɛn. Puɔ̱ny bi ji̱ raan mi lät rɔ̱k mi gɔaa mi ci community cop thil i̱ luɔt. Gɔaa ni mɛ lät ɛ community. Ji̱n ala ji̱ federal tɔ. Kuany nɛy kɔn Nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ti bakɔ wä mi dual kɛ ruacdiɛn la kɔn. Bakɔ wä jiök protection cia thɔr. Ba kä wä nööŋ gua̱a̱n dee kɛn duel bi la̱thi̱n ba jiök gua̱a̱ muɔc ɛ kɛmɛ ɛn te nɛ wäl thi̱n ci bɛr bi lɛ ben bikɛ dual. Bi ji̱ kɛm bi relax bi na yɛ tɔ̱ɔ̱c la lɛl ŋa̱t cu ɣöö bi na jiɛn bi nɛy ku la jiök i̱ wiak wäär wiak gaŋ bɛr kɛ kɛn ni cɛ bi tuɔɔk. Ci latda dee kua latda kɛ ɣöö gaŋ nɛy ni gaat kɔ. But ci lat mi dee ku lɛl i̱ jɛ ba i̱ ku la jiök kɛ ŋa̱t i̱ na lɛt bi wä kua ji̱ mɛny ni lɛ ben gaŋ kɛn ni. Ku nɛy din ku yio̱w lɛ cam ku lɛ te gua̱a̱m mi ci jɛn na muɔc nɛy yio̱w bakɔ cu gaŋ yio̱w. Kɛn i̱ yio̱w ni tekɛ kɛ ji̱ federal kɛ bäkɛ nɛy. Tɔ̱tɔ̱ kɛn i̱ lo̱k kä thuɔ̱k a puc ram mi bäkɛ mac ca dee gaŋ ci mɛ kɛ kua̱r refugee ben nak mɔ jɛn ɣöö thilɛ kɛ mac. Thil ram dee gua̱n mac gaŋ kɛ tetkɛ. Ka̱n mɛ nɛn. Kä te ram mi te mac thi̱n mi kualɛ pin mi ya kamɛ lat ɛn ɔ ku ram mɛ lɛ kurkɛ kɛ ɣöö moc kɛn duɔ̱ɔ̱r mi cam kɛn mi cam cam. Ɛ la kɛm chairman ku ŋɔak gɛ̈t kä kɛm. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kä wut yɔal i̱ Bol Bo̱o̱th Gatluak kɛ ti tuɔɔk. Ti nyuɔ̱n ɣöö yɛn ji̱ Itaŋ kɛɛl kɛ ram tekɛ lar ɛmɔ. Bia go̱r ɛn ɣöö bia kɛ bum seriously kɛ ɣöö ɛn nyiŋ kä bä wäk ni kä host community. Cupä ni kä ɣöö wëë dapmɛ ni te ni kä Makɔt bä la ran bia gɔ̱r nɛ wëë gɔny ni thi̱n kɛ kac. Inɔ kä gɔny ni te kä kɛm. Yɛ refugee ni te kä kɛm cua rɔ päl jɔ̱ ram mɛ wuɔyɛ jɛ bia demonstrate bia lar ɛn ɣöö ci ni go̱r. Ci nɛ go̱r an ci nhɔk ji̱n a rɔ kä kɔn diaal ba ɣöö kä kɛm dɔ̱diɛn mi ba ɣöö nyuuth thi̱n bia lɔr dɔ̱th yɛn jɛ ji̱ kɛm. Kɛ ɣöö mi wee nɛ gua̱a̱r gua̱a̱r bi nɛ ŋa̱c tëë mi dɔ̱diɛn go̱r nɛ go̱r. Bia rɔ mat kä kɛm di kɔ̱kiɛn thiek yɛ tɔ bɛ lɔr dɔ̱th kɛ tec kɛn a rɔ kɛɛl mi bikɛ tec lɔ cam. Kä bia jiök ni condition i̱ kam ni inɛ bi kap bi nɛ dhil kap kɛ ɣöö lo̱k ni jɛ ca lo̱k ni wec. Lo̱k ni jɛ kä lo̱k ni ɣöö yɛn cia wec gaŋ yɛn ji̱ federal kä wec tëë kä lip. Mi dee na bi näk thi̱n bɛr kä thil tet a duɔ̱ɔ̱r kä kɔrɔ fi ji̱. So bia dhil lat, bia lat a cua te cun cun. Ram mɛ riɛk kä kɔn in ta̱mɛ. Kɛ ram ci thiac mi kul te dɛɛr in gua̱a̱ ku na lɛ näk kä Ethiopia wan. La raan Salva Kiir mɛ a kulɛ lat ji̱ Ethiopia bɛ kɔn ŋak lat ya lɛl bɛr cɛ mi. So nɔmɔ jɛn in dee lat yɛ Nuɔr diaal, bia share message mɔ kä bɛ dhil wä kä nɛy tɔ̱ni bi kɛn liŋ bä ji̱ ram bi liŋ gat gaa jaw bia ŋa̱c gɔaa kɛl kä latdun as a responsible people kɛ rolan. Ci kɔn bi nhɔk ni wä bɛ tɛk gatdan mi bi cɛ kɛ ta̱a̱ yɛ tekɛ Marɔl Bol Tiɛm mi la na pɛth ɛ duɔp ta̱a̱ yɛ tekɛ wut cɔal i̱ ŋa̱t mi la gaa jiɔ pɛth gat na baaŋ nɛy ti kap ni kunyaŋ kiɛn wä kɛn kɔak näk ɛ na kam dumni. So i̱ kɔn go̱rɛ ni wä bɛ tuɔɔc that time. Can tëë la nɛy ti fiöör ti ban tëë rɔ ko̱r in lat kɛ Nuɔɔrä. Ci kɔn bi lat ni ɣöö gat moc kɔn rɔ ram mi kun a lɛ gɛn yɛr na ji̱ kɛm kɛ bia dhil ruac in ji̱ ta̱a̱ŋ kɛ ŋa̱t bia rɔ mat bia kä federal bia jiɔ ram mi nɛy go̱r ca go̱r yɛrɛ kɛkda kä yɛrɛ kɛm. Yɛrɛ security wardan. Wuɔyɛ jɛ ba ram dɔ̱diɛn ba lath kɛ ɣöö tɛmdɛ thuɔ̱k ni wal bä wen ɣä ruɔ̱ɔ̱n ŋuandiɛn ram mi tëëdi. Mɛ dee lɛ kɛn ci lɛ wä lɔ̱ŋ dhɔrɔm. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ, bia te mal.